mangecek baliak jo ambo. Kecek ambo, awak tu sabananyo ndak bisa manikah doh, Bang. Awak tu harus putuih baa-baa. Awak sasuku. Alah, itu ndak alasan tu doh. Kalau masalah sasuku tu bisa se kawin dari tu nyo. Adek tu nio lo dijodohan samo urang kayo yang jadi urang kayo adek tu kan, yo kan? Yo kan? Adek tu ndak sayang lai samo abang. Ndak model itu doh, Bang. Apo yang indak, ha? Hati adek tu lah takanai jo urang kayo yang gagah tu, ndak nio samo abang, yo kan? Jujur lah. Kalau hati jan ditanyo kini lai, Bang. Adek tu sayang ka abang, Bang. Sayang bana. Kalau sayang samo abang, baa kok ndak amuah manikah samo abang? Awak tu sasuku, samamak, saparuik. Tolong mangarati. Dek bana. Indak doh, Dek. Indak bisa abang doh. Baa kecek Diak? Takuik ndak bisa makan. Takuik ndak abang nafkahi. Baa? Dek karano abang parokok, Adiak sangko tega abang mambuek anak bini kalaparan? Indak. Untuak pambali bareh nan abang utamoan, Diak. Bialah abang ndak marokok, Diak. Candu ka rokok lai bisa abang ilangan, Diak. Nan payah tu mailangan candu ka Diak. Itu nan payah.